hei, mina olen Joosep ja täna ma näitan teile, kuidas sellisest hädisest kuudist teha endal korralik maja. Kõigepealt lõume need koledad nurgad ära ja paneme täis puidust toed igasse nurka. Nüüd ei kukku see on kohe pikali. Seejärel võtame selle haleda kolmnurkse katuse alluse maha. Siis jääb meil siuke kast. Kuid majad ei ole ainult mingi pappkast nurka visatud, lisame majale laienduse. Kaks posti maasse ning seinad vahele. Juba parem. Nüüd teeme teise korruse. Alustame kuuse puuga seekord. Aga miks kuuse puu? Sellepärast, et siin lähedal metsades on erinevad puitu küll ja veel ja see annab majale rohkem tekstuuri. Laiendame teise korruse ääri tagurpidi treppidega. Nurkadesse jätame augud. Siis jälle posti nurkadesse ja sein vahele. Juba täitsa maja moodi. Aeg katust ehitama hakata. Jälle tume puite treppid. Kõik lotsid ei pea treppid olema. Topi blokke vahele, et vaheldust oleks. See ära suur katus. Aknad on ees. Ei koti! Teeme akendele kohad! Kui Minecraftis midagi valesti läheb, saab alati uuesti teha. Seega katseta! Kõik lotsid ei pea treppid olema. Katus võib poole peal kõrgemaks ka minna. Täitsa maja juba. Siis see katus ja klaasid ette. Klaaspaneeli, mitte täis blokid. Ma tahan verandat ka. Proovi nii kaua, kuni see töötab. Maja küljele ka väike töökoda. Tõmba uttumuru. Nüüd on vaja detaile. Aga lillepotid ei sobi siia hästi. Ei koti, teeme oma lillepoti, mitte šokolaadist. Muru ja luugid. Teisele poole ka. Taimed ukse juurde. Tühi sein see siin on. Tõmba uttu muru. Lilled sinna äärde. See ei meeldi mulle. Topime hoopis riiuli. Katuse toetuseks aja postid. Majas on kööki ka vaja. Külmkapp ja kapid. Luugid ette. Maja saamiseks on rada ka vaja. Ja paneme siis mõne puud ka. Boom, boom, boom. Sisekujundus. Teeme siia ilusa voodi, et mõnus magada oleks ja... Maalid seina. Ja ongi korralik maja valmis, et ma enam ei näeks serverites neid rõvedaid puuglotse. Näeme võrgus.